eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyor zimi. Haydi canım haydi öteye haydi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. %100 enerji. Tamam. Arkasını asabiliyorsunuz. Kapattıktan sonra. Kapatalım isterseniz. Evet. Onları da gösterdik. Kablosunu etrafına dolayabiliyoruz. Çekmesini istemediğiniz şeyi de açabiliyorsun onu. Bir daha isterseniz bir kere daha süpürge yapabilir miyiz? Açın düğmesini. Evet, bu kadar. Tarif edeceğim.